Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәылбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Тҟәарчал имҩаԥысит аҭыԥантәи ахыхьчара арӷәӷәаразы арратә ҽазыҟаҵарақәа. Ҩышықәса зхыҵуа Санель Самсониа ҳацхыраара лҭахуп. Ахәыҷы лыхәышәтәразы еизгатәуп 300 000 мааҭ. Аԥсатәылахьчара аминистрра амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны аҭыԥантәи ахыхьчаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иацырҵоит. Ас еиԥш аҽазыҟаҵара еиҿкаан Тҟәарчал. Атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченко ажәахәқәа дырзыӡырҩит, анаҩс адҵа ҿыцқәа ықәиргылеит аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз рҿаԥхьа. Работать надо. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгоит ақалақь араион Тҟәарчал. Ҳаԥхьа иқәгылоу аусутәқәа, ҳара сгәы иаанагоит, абри инаҳагӡоит ишахәҭоу ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари мҩаԥызго, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьа абра еиҿкаау аштаб иалахәу зегьы, избанзар, азҿлымҳара азаарԥшны иахьа абри аныҟәгара иаҿуп. Аҭыԥантәи ахыхьчара аиҿкааразы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченко убасгьы даҭааит Очамчыра ақалақь. Урыстәылатәи адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр иналар Арӡынбеи Урыстәыла Ахада агәыԥ БРИКС аҟны ихаҭарнак, адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Риабкови реиԥылара. Еицырзеиԥшу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыриа арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа еиԥылеит. Ирылацәажәеит амилаҭтә сахьатә галереиа афонд аиҭашьақәыргылара азҵаарақәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут Ҭаҭарсҭан иҟазаара аамҭа иалагӡаны имҩаԥысит ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Алексеи Соколови реиԥылара. Роберт Киут даҭаан ибеит аҳәынҭавтоинспекциа аппарат программатә комплекс ақалақь аҿы ашәарҭадара аус шауа. Убасгьы даҭааит Ҭаҭарсҭан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭоурых амузеи. Германиа иҟоу Европатәи Аидгыла еиҿнакааит Абундесвер аинспектор хадас иҟаз, ԥхьатәара ицахьоу аинрал Харальд Куиат иԥылара. Уи убасгьы далахәын Германиа иҟоу Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Хьыбла Амҷԥҳаи Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнак Вольфганг Мацкеи. Аинрал Харальд Куиат ажәахә ҟаиҵеит Украинатәи аибашьра атема иазкны. Украина ԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану аруаа ракәымкәа, адипломатцәа шракәу иҳәеит. Аинрал Куиат Аԥсныҟа ааԥхьара иаҳҭеит, иара уи гәахәарала идикылеит ҳәа алыцҳауеит Хьыбла Амҷԥҳа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура изланацҳауала, Очамчыреи Галеи рраионқәа рҟны аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ашәаԥыџьаԥи аҵиаақәеи амца ахьыркыз аҭыԥқәа ыҟан. Абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа ирылшеит дара рырцәара. Аиқәырхаҩцәа анхаҩцәеи аусуцәеи рахь ааԥхьара ҟарҵоит аԥынтәи аусурақәа анымҩаԥырго, адгьыл арыцқьаразы аҵиаа амца ацрарымҵарц. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Роман Инаԥшьба. Агәымшәаразы амедал занашьаз Роман Лео-иԥа еснагь ижәлар рхьаа ихьаан, иԥсадгьыл дапатриотын. Хьӡы игарцоуп ахаҵа дзиуа, идыруеит уи дшыҟоу аамҭала. Шәҩыла аԥсуа ҵеицәа ршьала икәабаны иаҳзааргаз аиааира шаҟа гәалашәареи хҭыси ацузеи, хымԥада, ахақәиҭра уи еснагь қәԥароуп. Иара иазыхиоу, изылшо роуп зыԥсҭазаареи зыдгьыли ираԥшәыманы иҟало. Ҷлоу ақыҭа жәынгьы-ҿангьы хьӡи-ԥшеи змаз қыҭан. Абраҟоуп дахьиз, иахьизҳаз, анаҩс зыӡбахә ҳҳәо апатриот, еснагь згәы цҳафыруаз Роман Инаԥшьба. Иара диит Лео Инаԥшь иҭаацәараҿы. Уи аҩнаҭаҿы ирызҳаит фҩык ахшара, ԥшьҩык аҭыԥҳацәеи ҩыџьа аҷкәынцәеи. Ухы рыдуныҳәалартә иҟан. Аҭаацәара иалиааз зегьы аҵара бзианы ирҵон ашкол аҟны, иҿырԥшыган зегь рыла. Иара Ромагьы убас акәын дшыҟаз. Абри аҵара иаҷыдангьы ақыҭа аҟны усҟантәи аамҭазы даара аспорт иазҿлымҳан. Ашколгьы, ақыҭагьы зегьы. Убри спортсменк иаҳасабала волейбол дасуан иара. Ашьҭахь мастер спорта ҳәагьы ирҭеит ҳәоуп шәыздыруа. Ҷлоу ақыҭантәи еизгаз акоманда напхгара иҭон акыр шықәса. Ажәакала, абри аҩыза аҭаацәара бзиаҿы изҳауеит Рома. Ашьҭахь еиҳау аҵараиурҭа дҭалоит, далгоит. Ҷлоу егьырҭ ақыҭақәа зегьы рҿеиԥш аԥсҭазаара еилашуан, анхацәа аџьџьаҳәа аус руан, ақыҭанхамҩа ҿион. Роман иакәзар, зеиӷьыҟам технологын, иҵара анхиркәша инаркны дшыҷкәыназ аус иуан ачаи афабрикақәа рҿы. Иара аҵара даналга инаҩсан аус иуеит, усҟантәи аамҭа азыҳәан қыҭанхамҩа зегь раасҭа аҿиара змаз ачаи культура, нас аус адура афабрикақәа ыҟан. Абри иара дыԥхьаӡоуп, хәҩык-фҩык Аԥсны иқәынхо, иҟалап 10-ҩык раҟара Қырҭтәыла иқәынхоз атехнологцәа бзиақәа ҳәа иԥхьаӡаз рхыԥхьаӡара аҟан, избанзар иус убриаҟара ибзианы идыруан, атехнологиа, ачаи атехнологиа даараӡа аус здыруа, аус иазнеиуа, аҵарада иахьазымнеиуа усуп, убри аҟынтәи абри дазыманшәалан, атехнологцәа бзиақәа рхыԥхьаӡарахь дыԥхьаӡан. Иара усура адагь еснагь, нас, дшыхәыҷӡаз дарҭоит абри иара иусқәа, иусушьа азгәазҭаз усҟантәи аҳәынҭқарра, нас, акоммунистцәа анаҟаз, нас, азнеишьақәа акадрқәа ҽакала иҟан. Дшыҷкәынаӡаз иреиҳаӡоу, араион аҟны акы иреиҳау фабрикақәак хадас дарҭоит. Убри инаркны иара иалагоит ирҿиаратә усура, абри аганахьала еиуеиԥшым афабрикақәа хадас даҟан, иара ачаи хаԥсарҭатәоума, иара Мықә ачаи афабрика аҟаноума уа. Роман усҟантәи аамҭазы аус зуаз Жәлар рыфронт, ажәлар рхақәиҭра иазықәԥоз даара адгылара аиҭон, илшоз ала есқьынагь дрыцхраауан. Иара убри алагьы иубарҭан иԥсадгьыли иуаажәлари рахь имаз абзиабара. Аибашьра ианалага, ас еиԥш иҟаз аҵеи дузаанкылозма? Усҟан иара Гәдоуҭа дыҟан, аха Ҷлоуаа аҷкәынцәа еиқәшәаз зегьы ирыӡбеит Очамчыраҟа ацара. Амҩақәа зегь кын, ус шакәызгьы, Роман илшеит иқыҭахь ахынҳәра, анаҩс иҩызцәа днарывагылеит. Гәыԥк рҽеибыҭаны, ашьхарала, абри Азанҭа ақыҭа ҳәа иахьашьҭоу, абри Кәыдрытәи аиҩхаа аганахьала, абри амҩақәа здыруаз аҷкәынцәа ыҟан, усынтәиала ҳцоит ҳәа еибыҳәаны амҩа иқәлоит. Ари маӡала имҩаԥысуаз хҭысын, нас ижәдыруеит избан. Аха агәыԥқәа, агәыԥ ицаз, са иахьынӡаздыруа, иҟан 10-ҩык, 15-ҩык рҟынӡа, еиҳангьы иҟазаргьы ҟаларын. Гәыԥк зымцаӡеит, даҽа гәыԥк цоит. Убри ицаз агәыԥ хадара иҭон иара, Роман. Убраҟа даара ахҭысқәа ирықәшәоит, ачарҳәарақәа ҟалоит амҩан ирықәшәаз ауаа рҟынтәи, даргьы тҟәаны иргоит. Итҟәаны иҟан акыраамҭа, аха нас аиҭныԥсахларақәа ҟало, иҟало, зхы иақәиҭыртәыз ҟалеит, иҭахаз ҟалеит ҳаҷкәынцәа рыцҳақәа. Аха ишакәхалакгьы, сара убри ахҭыс сахәаԥшуеит даара фырхаҵара дуны, аадырԥшит ҳәа. Избанзар, Кәыдры аӡы ирыр акәын, сынтәи шәазхәыц, Гәдоуҭантәи ҳа ҳраион аҟынӡа ацара изакә хҭысыз. Ажәакала, иара дреиуан згәы цҳафыруаз, ипатриотыз аҷкәынцәа, ҳаԥсуа ҷкәынцәа. Убри нахысгьы даанымгылаӡакәа ицоз аибашьраҿы дыҟан Роман. Ҷлоуаа ргәыԥ ҩыџьа иршан, иара Урал абаталион ҳәа хыхь ачаҩсанхара аниааз, абри ҳара ҳахьааз, убра ҳахьеицыз, убри далахәын. Нас дызлахәымыз еибашьрак аҟан, хҭыск аҟаӡамызт. Аибашьра анаҩсан, еиҭах ачаихаԥсарҭатә фабрика ашьақәыргылара аҟан, убра саргьы аус еицаҳуан акыр шықәса, нас абри апроблемақәа ҟалаанӡа, аблокада ҟалаанӡа, афабрика атәы бзиаӡаны идыруан, ачаихаԥсарҭа атехнологиа, нас убри зегьы хьархәаны ауаа еизганы афабрика аусура иалаиргеит. Аҩызара ныҟәызгоз, зегьы ирымараз, агәкажьра ззымдыруаз аԥсуа хаҵа, абас ауп дшыргәалашәо Роман дыздыруаз зегьы. Ҷыҷык бзиа збоз, аиҩызара бзиа збоз, аусура зегьы ԥсыуала ихы ныҟәигон. Ачарақәа ахьыҟаз, Рома Ҭылбашь дахьыҟамыз даара имаҷын. Ҷлоу мацара акәӡам, иара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡа. Абри ауаҩ дыздыруаз, абри бзиа дзымбоз ҳәа уаҩ дыҟаӡамызт. Аҩызцәа даара ирацәаны ирҳаны иман. Иоуишьа убыс иҟан, ичеиџьыка, иҟныҟәгашьа. Раньше говорили наши старшие, ауаҩра, вот человечность, самое главное — человечность. Ценнее ничего нет. Вот это в нём было, вот эта человечность, дружба, вот открытая душа. У него очень много друзей было, он вообще вот аԥсуара, да, аԥсуара, вот настоящий абхазец был, абри аԥсуара, он знал, где что сказать, он знал, как себя повести, он мог дать совет. Вот был, конечно, необыкновенный. Роман Инаԥшьба идунеи иԥсахит, дыҟоуп иԥа, иџьынџь иацызҵо, ихәышҭаара кәицқәа змырҵәо. Ашықәсқәа, 10 шықәсақәа имчыдахароуп Роман иҩызцәеи иареи ргәалашәара лаша аҿаԥхьа. Ахәра ӷәӷәазы аамҭа ихәырбӷьыцхар алшозар, аԥсҭазааразы агәалашәара иҿымцәаауа мцаны иҟалароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ҳазалхратә еилакы изланацҳауа ала, иахьа уажәраанӡа ареспублика аҟнытә ирҭихьеит 3 миллионки 421 нызқь кьыла инареиҳаны аԥсыӡ шылеи 877 нызқь кьыла инарыцны аԥсыӡтә хәшеи. Ҩышықәса зхыҵуа Санель Самсониа ацхыраара лҭахуп. Лара луаҭәа аҟәартәра дҭԥаны диит. Уи арҽеиразы аҳәаанырцә дԥырҟароуп. Убри азы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара хацнаркит. Ахәыҷы лыхәышәтәра 300 нызқь мааҭ аԥара иаԥсоуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны шәареи ҳареи ҳабзоурала уи еизгахар, Санель амедицинатә цхыраара лоуеит Ермантәыла. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Санель хәыҷ уанлыхәаԥшуа, егьырҭ лықәлацәа дызларылукаауа ҳәа акгьы лымам. Акызаҵәык аныҟәара даналаго лшьапы шлыҵылшьуа умбарц залшом. Санель даниуаз луаҭәа аҟәартәра дҭԥаны иҟан. Аҳақьымцәа уи ангәарҭа, иаразнак ахәышәтәра иалагеит. Санель лан Хьыбла Ԥачлиаԥҳа илҳәоит, фымз анылхыҵуаз ахәыҷы аҳәаанырцә дышԥырҟаз, аха уи иахәҭаз алыҵшәақәа шаанмышьҭыз. Уажәы Санель ишахәҭоу еиԥш аныҟәара далагарц азы, хышықәса лхыҵаанӡа даҽазнык дԥырҟароуп. Ус еиԥш иҟоу аԥҟара Аԥсны имҩаԥыргаӡом. Ахәыҷы илзыԥшуп Ермантәыла. Уаҟа аҳақьым-ортопед Овсеп Данелиан ахәыҷы ацхыраара лиҭаран дыҟоуп. Ҳцеит, ҳахәаԥшит, аврач иҳарбеит. Ицәгьоу ҳәа акгьы аҟаӡам ҳәа ҳарҳәеит аԥхьаҟа, ирҳәақәаз ҟаҳҵеит, аха иамахәыцит акгьы. Амассаж ҟаҳҵон, аремень лымҟаҳҵеит, мызкы аҟара илымҟан. Нас усгьы иамыхәаӡеит, нас Еревантәи иаауаз аврач диҳарбеит. Ма Грузиаҟа, ма Ереванҟа дыжәга ҳәа. Ус ахьаақәа лымаӡам, аха дныҟәоит, абри данныҟәо дшыцыркьуа убоит, лшьапы каҳаит, хәыҷык акы ибоит. Аҳақьым Овсеп Данелиан иҳәоит ахәыҷы иаарласны дшыԥҟатәу, лшьапы ақәгылара лзымариахарц азы. Больной предполагается произвести открытое вправление левого бедра, корригирующая остеотомия бедра и ацетабулопластика по методике Дега. Послеоперационная иммобилизация 2-2,5 месяца. После этого реабилитация. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ахықәкы згәы бзиам ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара ауп. Шәареи ҳареи ҳабзоураны Санель егьырҭ лықәлацәа реиԥш дыҩуа, дыԥо дҟаларц ацхыраара лаҳҭароуп. Лгәабзиара ахәгьы 300 нызқь мааҭ ауп ҳәа азгәарҭон афонд ахаҭарнакцәа. Даараӡа қәҿиарала имҩаԥигахьеит аԥҟарақәа. Ҳара ахылаԥшра заҳҭо ахәыҷқәа зегьы, дара ахәыҷқәа рхаҭақәагьы, рҭаацәагьы, даараӡа ибзианы ирыдыркылоит, ибзианы зегьы мҩаԥысит ҳәагьы ҳара аҭакс иҳарҭоит. Убри инамаданы, иахьа ҳалагоит аԥара аизгара, ахәыҷы ацхыраара лыҭаразы еизгатәуп 300 нызқь мааҭ. Сара издыруеит Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра ргәы шыҳалалу, агәра згоит ацхыраара шҳауа. Санель аԥхьаҟатәи лыԥсҭазаараҿы лчымазара аԥынгыла лнамҭакәа, лхәыҷра шымҩасуа ҳәа азгәалҭеит ан. Издыруеит, ахәыҷқәагьы абас иаадҵалахьеит афонд «Ашанахь», ирыцхраауеит, ҳаргьы ҳақәгәыӷуеит, иҳацхраауеит ҳәа, уа Аԥсны иқәынхо иҳалалуп, мразуп, ҳақәгәыӷуеит, иҳацхраауеит ҳәа. Санель Самсониа лыхәышәтәразы ацхыраара ҟашәҵарц шәылшоит еиуеиԥшым ахархәагақәа рыла. Ажәа «Добро» анҵаны SMS шәышьҭыр алшоит аномер 5050-ахь, иара убасгьы шәекранқәа рҿы ишәбо ахзаалагақәа рышҟа. Еиҳа инарҭбаауа аинформациа шәоурц шәылшоит афонд «Ашана» асаит аҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥснытәи АССР акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, аорден Ахьӡ-Аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьаз, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Шьоҭа Мирцхәлаа. 52 шықәса Шьоҭа Џьоџьа-иԥа аус иуан Очамчыратәи акультуратә хан аҿы, акыр шықәса ахан ахәгарагьы аиҭон. Шьоҭа Мирцхәлаа акыр иџьабаа рацәан аԥсуа культура арҿиара аус аҟны. Иԥсҭазаара зегьы иазикит Очамчыратәи араионтә ансамбль «Ерцахә». Иара анаԥҵаз ашықәс инаркны ааигәанӡа уаҟа аус иуан. Збаҩхатәра ҳаракыз Шьоҭа Џьоџьа-иԥа еснагь иусура ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Ансамбль аҿы иусура инаваргыланы Шьоҭа Мирцхәлаа акыр шықәса инеиԥынкыланы Очамчыратәи акультуратә хан аиҳабыс даман. Еснагь дазҿлымҳан акультуратә хәышҭаара иагу, иабзоу. Шоҭеи сареи ҳаибадырит 68 шықәса рзын. Сара ақыҭараҟынтәи абрахь саниас, иара абра аус иуан. Иџьабаа даара абри акультура аҩны иаду. Ихы деигӡомызт. Ауаҩы изыҳәан иразыз, ауаа рзыҳәан аус зухьаз, 52 шықәса абра аус иуит. Инагаз ҷкәынан. Иара абри иубо зегьы инапала иԥссон, иӡәӡәон, егьи са сдиректоруп ҳәа ихы иԥхьаӡаӡомызт. Шоҭа, сҩыза гәакьа, убри зегьы ҟаумҵалан, иҟазҵаша ауаа ыҟоуп. Абааԥсы, анысҳәалак, уара са сашьцылоуп, сгәы иауӡом, сгәы иауӡом иҟасымҵар ҳәа, абас иҟаз уаҩын. Шьоҭа Џьоџьа-иԥа акыр шықәса аус ицзухьаз иааигәаны дыздыруаз иҩызцәа ирцәуадаҩуп иаҳхысхьоу аамҭала ихцәажәара. Дҩыза бзиан, аҩызараҿы ҳаҭыр пату иман. Аԥсуа культура ацәыӡ ду аиуит, рҳәоит дара. Аҩызараҿ дыбзиан, иҟазшьа, иламыс, ипату, иуаҩра, уахьицныҟәалакгьы угәы имыхәак ихы иаҭәеишьаӡомызт. Даара ауаҩра злаз ҷкәынан. Ҳгәы далоуп, дҳагхеит ҳҩыза бзиа. Аусқәа рыцҳарақәа дрықәшәеит, аԥсрақәа ахы-игәы камыжьӡакәа дҳацныҟәон. Ичеиџьыка ыҟан, ипату ыҟан, иуаҩра ыҟан, иламыс ыҟан. Дара, дара ҳаҷкәын аиҵхаагеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз Шьоҭа Џьоџьа-иԥа 56 шықәса ихыҵуан, иқәра шмаҷмызгьы, еиԥхьхәыцрада аибашьра амца ашоура дналагылеит, ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Акыр шықәсатәи иџьабаа аҳәынҭқарра аганахьалагьы ахәшьара аҭоуп. Аԥснытәи АССР акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵан. Ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа усҟан Асовет Еидгыла ахаан даарагьы иурҭомызт, убысҟан ирҭеит убри аҩыза, уи шамахамзар, дара уи аҩыза ақәҵара аазышьҭызгьы Қарҭаа роуп. Аибашьра аҿы ишықәсгьы рацәан, аха убрагьы далахәын, агәымшәара азыҳәа амедал абас ианашьоуп. Шьоҭа иџьабаақәа даара ицәгьоуп, иӷәӷәоуп абри ансамбль аҿы даара ишәаҳәароума, икәашароума, зегь рыла иџьабаа ӷәӷәаны иадуп ансамбль «Ерцахә». Зыуаҩышьа аамысҭашәаз Шьоҭа Џьоџьа-иԥа дыздыруаз зегьы рыбжьара игәалашәара еицакра ақәымкәа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥҵара 26-27 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟны имҩаԥысуеит Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа рмотивала иқәыргылоу аспектакль «Иареи лареи» апремиера. Уи иазкуп аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩы, жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Аспектакль арежиссиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәын. Арольқәа нарыгӡоит Аԥсны жәлар рартистцәа Виолетта Ман, Кьасоу Ҳагба, иара убасгьы актиорцәа Гәында Ажьба, Гәдиса Ҭодуа, Циала Инаԥшьба, Кристина Цымцба, Алхас Шамба. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 15 рзы амш аҽеиҭанакуеит, иналак-аалакны ашәшьы хылоит, уахынлеи ашьыжьи ақәа леиӡом, ашьыбжьышьҭахь илеир алшоит. Уахынла 7-12, ҽынла 9-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.